Horas ma dihita salhu na kadamang do dainang na hinaulonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adorang so taruli hita siyan hata ni Tuhan. Kapasadar hatta martanya kita. Dame ni dibata na sumurung siyan saluhu na roha. Ima namang ramoti ate-ate roha do pikra muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni dibata na sartu hita di bagasan tikion. Dinik mai siyan buku panurirang Habakuk bidu na paduahon ayat sada ro di ayat na paupaton asa tajaha odohatan itu hatta. Di atas panatapakku do au jongjong, jala tidang au tu partanobatuan, jala manatap-natap au marnida manang aha sidhonon na tu au, jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Jadi nina Jehovah mangalusiau, surat tumma pangukaponi, jala uwirhon tu akka batu panuratan, asatakas tarjaha nang pamulus. Ay taringo tutiki sogot dope pangukaponi, jala hapugan mariahi ujung, jala dang margabus. Tung surape lumeba, say paimay mamay, ay say narodo sugot dang tagamon tartading. Ida manatial do ibana, dang tigorohana di bagasan, alay anggo halap partigori, mangulu do binahen ni parsihotan na marhaporsyaon, ido sahatna. Dihita saluhuna akaruas ni debata na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Mono tabereng jolma mangulahon na nasodinggan, isarana panakko, pagbunuh, akapandar narkoba, ahado na tapatupa. Mungkin hal na pasti mangalualu do kita. Tapasah do tu akana pihak berwajib, jala di bagasa pikirata, angget pihak berwajibi manakku. Manang molo adong tabering na marbada, berusaha do mungkin kita pada mehon. Jala molo tabering aka pangalaho na susuman, berusaha do kita pasahat ni tuaka na asing asa pangalaho na susuman ibu di pature. Ale molo pola nunga mangalualu hita. Isarana sona hodoko kami na kaninga mangalualu hita tu pihak berwajib. Ale nang ditanggapi. Na pasti lungu doro hatta. Na pasti olodo gabe sumurut hadiriotta. Bahkan olodo gabe pesimisita. Dihita kadamang do dainang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Turpu jamita na saat hita di apala partikyanon. Dung dipilih debata si Habakuk gabis sada panurirang di tonga-tonga ni bangso Juda. Di bereng si Habakuk ma pangalahon ni bangso Juda nungalumlam. Di bereng ibana ma aka partugi dang hokbe gabi partugi. Nunga nasida maparmiap-miap uhum. Nunga nasida papos-pos akatagas mabunuh dengan sembarangan. Jala aka pangalaho dinasida pe nunga maralo tu lomo ni rohani debata.
Di bereng si Habakuk masude pangalahowi nasa sumani. Roma ibana mau paurus tu debata. Pasahaton na binerengna. Pasahaton na hinol sohonon na tu debata. Mono tajah amanginang. Di biddu na parjolo. Takas itu tudo dia na parjoloi. Di pasah si Habakuk sudinang na binereng na. Di pasah ibana alu-alu na songon edok ko dia paduahon di. Sa dia liling od ali Jahuba. Jojo au. Matua so ditangyok ko. Say hualu-aluho tuho. Hadubuan. Matua so manupakko. Di pasah ibana sudinang na marlapatan. Asa dipatuduhot debata huasona. Asa dipademak debata sudinang nalumlami. Aka partigoribe asa ditogu debata. Alana takas di bereng ibana. Aka partigor. Nunga pola di pusa-pusa kaparcahat. Alay. Aduldo alus ni debata. Siyan na sinakapan. Di si Habakuk. Say dietong ibana do di patudo debata wasona. Marhite-hite na mga ripason akaparjahat. Say dietong ibana do di patudo debata wasona. Marhite-hite na paluaho langsung akapartiko. Ale aduldo alus ni debata. Bahkan dang langsung dialusi debata si Habakuk. Dung jojo si Habakuk dang torti alusi. Amanginang nenolonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Di biddu dua, di Habakukon nagabejamita na sa tuhita di apala partikyanon. Di pasah si Habakuk do pakirimon na natotong paimaimahon alus ni debata. Dia na parjolo di biddu duaon, di do disi. Di atas panatapakku do au jongjong. Jala tidang au tu partano batuan. Jala manatap-natap au marnida manang si dohonon na tu au. Jala manang halus na taringot tualualuku. Oma na totong di paimaima si Habakuk alus ni debata. Dang marna di pasah debata. Pola do nang meol hapor siyaon na. Pola do nang munggil ibana siya debata. Alay, alus ni debata daket terlaba amanginang. Jojot doi ma tadok di bagas na kaparngulot na si pata. Terlaba do alus ni debata. Songo na masa di buku pada nai baru. Natikimate si Lazarus rojes manopot si Lazarus. Do ima ibotona si Marta do si Maria. Ale di doa ke humaliang do matarlaba dangarong gunana. Alana nunga sanga mate si Lazarus. Bahkan nunga sampai ditanong o patari. Alay alus ni debata dang tarlabat. Marhite-hite hama mate di si Lazarus. Di patulu Yesus do wasona. Namang inang nelonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Sa dietong si Habakuk do nga tarlabat alus ni debata. Ale alus ni debata rakyat terlambat. Dia na paduahon di turpu jami taon di dok disi. Jadi nina Jahoba mangalusiaw. Surat toma pangukaponi. Jala uwero tuwak ke batu panuratan. Asa takas tarjaha ng pamolus. Laos di patudo debatado alusna. Marhite-hite na manuru si Habakuk asa gabe di surat to pangukaponi. Lapatan na asa alus ni debatai dang ima mago. Dakko lang masa di zaman ni si Habakuk. Alam mo no di surat do ima alus ni debatai. Gabi parningutan na ding gamaon. Tuak kapoparan ni halak juda tujuluan nyarion. Gabi parningutan di nasida me tuak ka. Naro di pudian nyari. Alini do dipangindo di bata. Asa di surat to pangukaponi. Jala diwir hotwak ke batu panuratan.
Yang artinya bahwa jawaban Tuhan itu supaya abadi. Amanginang nelonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Alay di bagasat ayat na patuluhon. Diturpuk jami taon. Didokdo ima disi. Ay taringot tutiki sugut dope pangukaponi. Jala hapugan mariahi ujung. Jaladang margabus. Tung sura pelumeba. Say paimay mamay. Say narodo sugut dang tagamon tartadi. Alus ni debata. Di jojo manang di angguk-angguk na pinasah ni si Habakuk. Dang songon na di roha di si Habakuk. Justru di paluas debatado musenang bangso Babel mamusa bangso Juda. Diri paso debatado sudinang bangso Juda. Jadi lemar tabba dosa sitong na parnihapan ni. Alay na pasti nang pediba debata songoni. Dada na mago holong ni rohani debata. Dada na gabi di pusa debata manang ima dibinasakan Allah. Tetapi lewat penderitaan yang akhirnya seakan-akan bertambah. Lewat bangsa Babel sebenarnya Allah mau menunjukkan kuasanya. Bangso naso manada debatado di palos debata mamusa. Bangso namadok diri manada debata. Alai takasma didok ima debata musenang di bagasan ayat paupatoni. Ida mana tialdo ibana dang tigor rohana di bagasan. Alai anggo halak partigor. Mangulu binahem parsihotan na marhapor siao. Akhirnya Allah mau mengatakan bahwa orang benar itu dia tidak akan pernah binasa walaupun ada persoalan. Dan gabe sumurta porsionna dan gabe magu akka partigori. Allah justru akka partigori totong donasi dahot di bagasan akka hati koranna. Nang pe martabba-tabba akasi tahu di bagasan kapar ngulonna. Amanginang, ini hal yang sangat menarik yang harus kita renungkan bersama di bagasan parngulota. Molo didokko di bagasan ujahan, mangulu di bagasan hapor siaw do kapartigor. Buhado kita tutu di bagasan partikenon. Molo tadok dirita manginang nungajol mapartigor. Ngabuhita mangulu di bagasan hapor siaw na. Molo nunga rohita mapors tu debata alela martabata si taunoni. Molo rohita mangalualu tu debata alela martabata aka paruk kilone. Ngabuhita hot di bagasan haporsya. Yakin do hami amanginang. Gudang do hita nang boy hot. Gudang do hita gabi munggil. Gudang do hita gabi lari. Siya nakasih tongan. Tetapi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Bagaimana orang benar di dalam kehidupannya. Nampe roh kasih tahunan, nampe martabata kasih tahunan ale dan gabi sumur tahapor syarna. Buasa alanat atlong do pakirimo dia kajol mana porsia. Naikon toguni debatado nasida, naikon urupan ni debatado nasida. Hobar tutik kini debata. Orang beriman tidak menjadikan pertolongan Tuhan itu dengan batasan-batasan pemikirannya. Tetapi orang beriman manangjol mana porsia, maka porsia pangurupan ni debata iko pasti terjadi. Soal adikan tulusan ni debata pangurupan dak urusan di bana. Alai hap porsia di bana, togu ni hap porsia naho di bagasan hasitongan di debata, nekot urupan di debata ibana. Amanginang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Kristus tidak pernah madoko tuhita kajol mana porsia langsung ariodo urupaku dakke di do Kristus di sini. Alena pasti di do ima Yesus Kristus do di buku Matius bidu 20 alui ayat 20 alena sedongan aku do rasi rasa ruha ajalnya siangan di bagasan padonganion di debata
adong do asni roha. Adong do pangapulion. Ale di bata mangigil hita asa totong satia kita. Maka porsiya di bata nang pemungkin tung masedudu akasitaw noni. Napadua damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan jami taon nang dipasahat hita gaduk marsada-sada mangulu di bagasan haporsyaon asa totok kita. Maka porsiya itu kan di setiap situasi dan kondisi. Ini yang harus kita imani. Percaya kepada Tuhan di setiap segala situasi dan kondisi. Apapun kondisi kita. Mungkin kondisi kita sonari bernit jalapait. Mana mungkin ima kondisi ta sonari maras ni roha. Mungkin kondisi ta sonari ibaratna marhabuk ni roha. Aleko porsedo hita di pangurupion jalapadongan yang di debata. Tetap setia kepada Tuhan. Tetap setia mengasihi Tuhan. Tetap setia beriman kepada Kristus. Itu yang diinginkan oleh Tuhan dari kita. Dapat pudi salia manginang. Adong masada carita o kisah nyata. Di sada-sada tiki adong masada ina nang matua umur di inaton 76 tahun. Jala marujungulu mamat tanah. Dug marujungulu amat tanah inaton ima pangajar kor. Di martahima bungan kor di inaton neng mardalani. Jala akapunganon dang berani bimang ngajak naton. Baru dupe marujungulu amat tanah nina. Alay dung diboto inaton neng mardalani pungan korna toro may mana torimana parjul mendaftarkon tarsong kok sudi nang nah sunadong do neng lungu diroha di inaton ninakadongan nama bah tahen dung sai lama leki mardalani jadi pajupang ma nasida tu huria si tujuan di nasida do padita. Di patolah sinatom ma cari taon. Na baru-baru junggolo. Ropa di tao di sukuma. Do nama ben inang tetap semangat. Dan gabi mahago semangat di inang. Romenat tay. Ido iba nama. Amang padita semangat tau melayani Tuhan. Semangat tau mamuji debata. Dan ala na adong amatakku. Manang ala dang adong amatakku. Ala semangat tau mamuji Tuhan. Ala na kuhilalado basa-basa ni debata di bagas rakang ulukku. Semangat tau mamuji Tuhan dan ala na las rohaku. Manang ala na marhabuk di roha. Alai ikut patuduhonokku do tua kena poso. Di bagasa las ni roha. Di bagasa ni maakarsa ni roha. Iko semangat doa memuji Tuhan. Alana Tuhan na haporsyai madongani yau di bagasa las ni roha. Di bagasan habuk ni roha. O namang nang kesaksian nyata. Jala hamisa diri do na manukutu naktai songani. Baru-baru junggulu amat tanah. Dia do na neng dohonon nami siya ni macarita yang manginang. Situasi kehidupan orang Kristen ikobotot tado tidak selamanya indah. Tidak selamanya manis. Tidak selamanya penuh dengan sukacita. Tidak selamanya penuh dengan keceriaan. Justru kehidupan orang Kristen itu ada banyak tangisan. Tidak ada bedanya kehidupan orang Kristen itu dengan orang yang tidak Kristen. Ada tangisan dan air mata, ada sukacita dan senyuman. Tetapi perbedaannya adalah akajul mana marhapo satu debata manang halak Kristen sasitongna. Dia akan tetap berdiri teguh di dalam iman kepada Kristus dalam segala situasi dan kondisi yang dihadapi. Dia tidak akan pernah kehilangan iman.
Dia tidak akan pernah kehilangan sukacita. Dia tidak akan pernah kehilangan kecintaan kepada Kristus. Apapun situasi, na niado pa di bagasana kapar ngulonna. Amin. Martanya kita. Muliatin mahupasa ruang nami tuho ali di bata nami. Di bata Jehovah, di bata parorong rohana sumurong. Taruli kami Tuhan sian hatam. Muliate Tuhan di hatamon. Diajari ho kami. Asalam takas manadalomoni roham. Asa totok kay makaporseho. Di bagasan las ni roha. Nang di bagasan arsa ni roha. Muliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan masuk hita saluna. Horas.